Selamat siang Mas Bro. Wih, kali ini masih pagi kali. kita akan mancing lagi Mas Bro nih. Baru Bareng juga jam si 6. Anton Fishing tuh. Bandar Essen tuh, Bandar Essen. Oi, ngamisin jersey, Jersey juga baru tuh Anton Fishing ya. Jangan lupa like, komen dan subscribe ya teman-teman itu. Dan hari ini saya juga dibarengin sama Bang Arisi Bahwa. Halo Bang Ari. Woi, mantap nih Bang Ari, udah lumut aja tuh. Ada lagi nih, satu lagi nih subscriber kita nih, Bang Adul. Bang Adul. Wis, mantap Bang Adul. Oke teman-teman, kali ini kan mancing mujar lagi bareng di Janudun Fishing. Semoga saja kita mendapatkan rezeki yang barokah. Dan sudah komen dan subscribe-nya buat semua saja, tentunya semoga dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Diberikan rezeki yang barokah, yang melimpah ruah. Oke, lanjut saja kita mancing. Oke, guys. Oke Mas Bro, dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, semoga saja hari ini kita diberikan rezeki yang barokah. Amin. Yuk, Bismillahirrahmanirrahim. Pak punya aneh nggak dilumutin kali ya? Sembarangan. Nah ini kagak ada umpannya. Saya pasang 2 joran Mas Bro. Tadi kan diketerkin dulu. Udah hilang aja deh Bro, ibu sawah. La ilaha illallah. Ya, ini mah bukan musibah tapi rezeki ya teman-teman ya. Gak apa-apa, yang namanya rezeki mah kecil baik gede, ini namanya barokah. Ini ya begini rezeki barokah, kita nikmatin aja teman-teman. Oke. Amin. Bentar. Nikmatin aja Bro. Kurang dasar dia agak gede. Tuh. Kan lihat aja tuh teman-teman tuh. Alhamdulillah. Ini yang kedua nih, alhamdulillah teman-teman nih. Masih ada cerebengnya nih, lumayan nih, nggak mingkrut banget tuh. Alhamdulillah. Lebar lagi Mas Bro. Lanjut yuk, nyul cerut. Mas satu saya abaikan aja dah, corang satu aja deh, biar gak kemana-mana dia. Iyalah, ngerokok enggak, makan enggak, dimakan ini. Ini Mas Bro pindah spot ke sini Mas Bro, yang anginnya agak mendingan ini Mas Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kolong-kolongan oleh sajari. Kira Bang Ari. Waduh, kacrut. Kacrut. Tugel kanune, gagangnya. Mantap, Bro. Top, Marco top. Lanjut, Bro. Bos. Iya. Cop. Udah ada lere nih. Mantap, terpakop top. Ini. Jos. Ikannya mulutnya kecil-kecil ini, saya pakai kail nomor 7 nih teman-teman. Harusnya pakai kail nomor 4 ini baru kena terus. Padahal kan pakai kail nomor 2 Bang Ari, makanya kena mulu. Kayak kail nomor 7 katanya. Oh. Tuh Bang Anton pakai kail nomor 2 makanya lolos terus. Iyo tuh. Kalau nomor 7 begini nih. Nih, no. Tuh kayak pesawat. Ada stempelnya, coba lihat. Aja Pak Nur. Ih, Wih.
iwak le. Oh lah Anton fishing tuh, Anton tuh gayanya tuh iwak le baru satu aja iwak le. Walah. Gak terima banget perasaan kalau nggak dapet ya. Alah. Alhamdulillah Mas Bro. Inilah kalau anak soleh rezekinya begini Mas Bro. Tuh mantap. Ada. Suara kalah joran sih. Top markon Bro. Kalau masih ada alasan kalah joran mah jahat. Saya beliin yang Naik meter. lagi Bro. Ya, Gurih ini, Bro. Oh lah. Shhh. Gurih banget Bro. No. Ini. Oh. Inilah kalau anak soleh beginilah Mas Bro. Tuh. Anaknya bukan soleh ya. Kan baru dapat satu aja udah dipepet. Ini sih kacau sebelah kirinya bisnis. mepet saya ini Bro. Aduh. Kacau aduh. Tuh, Pak, ada ikannya. Oh so. Malu-maluin. No lihat no, malu-maluin tuh. Aduh, kacrut. Akhirnya gede. Ini Mas Bro. Oh, ini Mas sengaja nih, saya tahu tadi tuh. Selamat Mas Bro, selamat. Ada yang reset tadi, selamat Mas Bro. Bagian pelampung di sampingnya malah digabret. Ayo ditarik ya. Gue nanggone kayunan gue, kumpul gue. Sepurin. Kena karemang. Emosi tetangga Ah, boleh amat. oh Mas Bro. Mana Mas? Loncat ini Mas Bro. Kayak Oke Mas Bro, ini hari sudah sore Mas Bro. Kita saatnya cek orang dulu Mas Bro ya. Buset Mas Bro. Mau pelampung hilang, mau apa ini? Tuh Mas Bro. Saatnya cek orang Mas Bro. Alhamdulillah nih hari ini dikasih rezeki sama Mas Bro. Dan ini nih ada Anton fishing, mana Anton fishing nih? Anton, hei, cek orang. Hihi, aduh pekal. buset Bro, top marco, top no lihat no. Buset, nggak beda jauh sih. Tuh sama nih, nggak beda jauh nih. Oke Mas Bro, baik buat teman-temanku semua yang sudah subscribe, yang sudah mampir di channel kami Janurin Fishing. Hari ini mancing nila hasilnya sangat lumayan, cuman cuacanya ini tadi mendung, ada gerimis, ada apa ya, tapi masih beruntung teman-teman. Oke, Kamehri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.